Shalom, mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, i ja pe kita ringan. Luar biasa keleng ate Tuhan ngarak-ngarak Pekan Doa GBKP, seh maka enggo seh kita i bas pekan doanta si terakhir. Berngi si pepituken, Sabtu, 7 Juni 2025. E maka guna ngorati Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, keleng atendu tetap nemani geluh kami. Bujur Tuhan, itaruhkenndu kami ku bas pekan doa si terakhir enda. Maka i bas paksa enda ate kami ngaloken sada bagin i bas katandu, sampati kami alu Kesahndu si Badia, gelah tambah pemeteh dingen pengertin kami, ngasup kami jadi pelaku firman Tuhan. I bas gelar AnakNdu, Tuhan Jesus Kristus, kami reh ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan khotbahta ibuat erpalasken Titus 3 ayat 1 seh 8. Janah si jadi tema i bas pekan doa si terakhir enda e me, tutus ndahiken dahin si mehuli. Kekelengen ni Tuhan, adi i bas pekan doa si pemena kita iajuk gelah ertoto kerna persadan, i ja kita ertoto la terjeng notoken dirita, tapi pe notoken sekelewetta, bagi jabu, gereja, pemerentah, bangsa ras negaranta. Adi i bas pekan doa si peduaken, kita iajuk gelah membangun kerjasama guna radu ras meraih kemenangen. Adi i bas pekan doa si peteluken, kita iajuk gelah i bas ertoto e alu sikap si tutus. Adi i bas pekan doa si peempatken, kita iajuk gelah tetap ertoto sebab kegeluhen enda erpaksa-paksa kap. Adi i bas pekan doa si pelimaken, kita iajuk gelah tetap ertoto, gelah idemi Kesah Si Badia, segelah ngasup jadi pribadi si meteruk ukur dingen engkuasai diri. Adi i bas pekan doa si peenemken, kita iajuk gelah ertoto nandangi kerina manusia, i ja pemerentahenta, bangsa ras negaranta. Maka adi i bas pekan doa si pepituken enda, kita iajuk gelah tutus ndahiken dahin si mehuli. Sue pedah Rasul Paulus man Titus erpalasken Titus 3 ayat 1 seh 8. Kekelengen ni Tuhan, Titus 3 ayat 1 seh 8, e me nuriken kerna surat Rasul Paulus man Titus. Ise Titus? Titus labo kalak Jahudi, tapi kalak Junani, si asalna arah Siria Antiokia. I Antiokia, tangtangna me ajar-ajar igelari Kristen arah pelayanen si ilakoken Rasul Paulus ras Barnabas. E maka banci i bas momen enda me Titus bengket jadi agama Kristen. Janah Titus la ipaksa guna menyunatken dirina, sebab si terpenting labo sunat ntah la sunat, tapi e me erkiniteken man Tuhan Jesus. Janah kiniteken e teridah arah keleng ate. Titus pe jadi teman dingen nampati Rasul Paulus i bas erberita si meriah. E maka Rasul Paulus pe mengakuken maka Titus e pe anak rohanina bali ras Timotius. Selain Rasul Paulus mengakuken Titus sebagai anak rohanina, Rasul Paulus pe menganggap maka Titus e sebagai seninana i bas Kristus. E encidahken kiniteruken ukur Rasul Paulus. Jenari Rasul Paulus pe mereken tugas pelayanen man Titus guna ngelai, e me i pulau Kreta, gelah mpejoreken dahin si perlu idahiken. E maka kekelengen ni Tuhan, Titus 3 ayat 1 seh 8 enda merupaken surat Rasul Paulus si ikirimken Rasul Paulus man Titus, paksa Titus ngelai i pulau Kreta. I ja si jadi isi surat e, e me nuriken kerna lagu langkah kalak Kristen. E maka si merupaken lagu langkah kalak Kristen e me patuh man pemerentah ras si erkuasa. Pemerentah ras si erkuasa maksudna e me pemimpin si lit i bas negara mulai i bas tingkat tertinggi seh ku tingkat terendah. Sebab erpalasken Roma 13 ayat 1 ngataken, la lit pemerentah si la i bas Dibata nari, janah pemerentah si lit gundari e pe Dibata si netapkenca. Maka arah ayat enda nuriken, maka pemerentah e me wakil Dibata i bas doni enda guna ngaturken negara enda ku si mehuli. E maka tanda kepatuhen man pemerentah ras si erkuasa e, e me alu megiken katana dingen nggit ndalanken kerina dahin si mehuli. Jenari si merupaken lagu langkah kalak Kristen e me la percikurak. E maka adi cikurak e merupaken sada keasyikan man banta, bertobatlah. Sebab encikurak e labo lagu langkah kalak Kristen. Sebab encikurak e merupaken perbahanen si empekitik ukur teman. E maka kerina kita labo senang dingen suka icikurakken. E maka ketika kita encikurakken temanta, cepat atau lambat, pasti seh ku cuping temanta si cikuraki e. E maka paksa kita icikurakken, erbage-bage responta, deba responta sinik, sedih, mecak pusuh, elem-elem, deba responta merawa, melabrak, naling-naling. Bage pe paksa kita encikuraki kalak si deban, situhuna kita sangana encidahken kejelekenta sendiri. Encidahken ukurta maka kita sor mandangi kalak, sor encikurakken kalak. Jenari i bas kita encikurakken kalak si deban, maka kita sendiri me si rugi, rugi dari segi waktu, erkiteken dahinta la dungdung, jenari dosata pe tambah. E maka, mari sitadingkenlah biak encikuraki kalak si deban. Jenari lagu langkah kalak Kristen e me erdame dingen ermeriah. Ertina konflik terjadi e hal si biasa, tapi i bas terjadi konflik e ula erelem-elem, tapi nggitlah erdame ras ermeriah. I bas kita nggit erdame dingen ermeriah e, tujun utamana guna kesehaten, ketenangen dirinta sendiri. Jenari lagu langkah kalak Kristen e me, katawari pe ngelakoken si mehuli man kerina manusia. Kata katawari maksudna i je, baik situasi bagi ukur ras la bagi ukur, tetap ngelakoken si mehuli. E maka, kenca ituriken Rasul Paulus lagu langkah kalak Kristen e, maka Rasul Paulus mereview ulang lagu langkahta si ndubena. I ja lagu langkahta si ndubena e me la meteh mehuli, nggit melawan, nggit erbahan salah, ikuasai kerincuhen kula ras erbage-bage sura-sura, nggeluhken kegeluhen si jahat dingen dem cian ate. Jenari segat ateta kalak, janah kalak pe segat kang atena kita. E maka arah enda nuriken maka kerina lagu langkahta si ndube e beti, beda tipis, sebelas dua belas. E maka la lit si banci menganggap dirina si lebih benar, sebab kerinana la lit si bujur. E maka ituriken Rasul Paulus, erkiteken Dibata si engkelini kita nehken perkuah atena ras kiniulina man banta, maka kita ikelini Dibata. Maka kita ikelini Dibata labo erkiteken perbahanenta si mehuli, tapi erkiteken perkuah ate Dibata. Kita ikelini Dibata arah Kesah Si Badia si erbansa kita tubuh peduakaliken, e me nggeluh i bas kegeluhen si mbaru. Dibata nguseken Kesah Si Badia e man banta arah Jesus Kristus, gelah kita banci rembak ras Dibata dingen ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. E maka erkiteken si e, ipindoken Rasul Paulus gelah kalak si enggo tek man Dibata tutus ndahiken dahin si mehuli, si metunggung dingen si erguna man manusia. E maka arah Titus 3 ayat 1 seh 8 enda ngajarken man banta maka ndahiken dahin si mehuli e merupaken respon pengataken bujurta man Dibata i bas enggo ibereken Dibata perkuah ateNa man banta. E maka kekelengen ni Tuhan, lit sada cerita, cerita enda nuriken kerna dua kalak dilaki si ersenina si tading i bas sada kuta. Tapi kakakna sintua enggo erjabu, janah enggo lit dua pupusna. Sementara agina si nguda anak perana denga. E maka duana ia nuan page i bas juma warisen orang tuana. E maka kenca seh paksa rani, maka ulih page e ibagi ratakenna. E maka i bas berngi wari, kundul me agina, jenari rukur ia sekalak, janah nina i bas ukurna, "Situhuna, pembagin ulih sinuan-sinuan e labo adil e. Seharusna kakakku sintua nge si ndatken ulih si lebih mbue asangken aku. Sebab kakakku sintua enggo erjabu, enggo lit ndeharana ras anak-anakna, sementara aku sekalak denga. E maka kebutuhenku labo semelala kakakku." E maka i bas berngi berikutna, ibuat agina me sada goni ulih page e, jenari itamakenna ku bas ingan kakakna. Kepeken, si kakak pe i bas rumahna, ia pe rukur kerna agina, maka i bas ukurna nina, "Situhuna pembagin ulih sinuan-sinuan si lakoken kami labo adil. Seharusna agiku ka nge si ndatken jumlah si lebih mbue asangken aku. Sebab dikune ia nggeluh sekalak, la kap lit temanna. Sementara aku enggo erjabu. Adi sakit aku, lit nge si ngerawat aku. E maka madin nge agiku si lebih melala ndatken jumlah ulih page e." E maka i bas berngi berikutna, ibuat kakakna me sada goni page e, jenari itamakenna ku bas ingan agina. Janah kai si ilakoken kakak ras agi enda, ilakokenna tanpa sepengetahuanna duana, janah enda terjadi selama bertahun-tahun. E maka kedungenna, turah kemamangen i bas ia duana, alu radu ras rukur, kai maka jumlah ulih page e la pernah urak-urak, adi lalap nge tiap rani kubereken sada goni man kakakku, nina si agi. Bage pe kakak pe rukur bage, engkai maka ulih jumaku e la pernah urak-urak, adi lalap nge tiap rani kubereken nge sada goni page man agiku, nina si kakak. E maka i bas sada berngi, paksa ate kakak naruhken sada goni ulih pagena ku ingan agina, bage pe agina paksa naruhken sada goni ulih pagena ku kakakna, maka jumpa dua me ia bas tengah dalan. E maka kai si jadi tanda tanyana selama enda terjawab. E maka seketika duana ia berpeluken, radu tangis, terharu, bahagia. Jenari radu sisungkunen ia, engkai maka bage ilakokenna, janah jawabenna pe radu ras seri, e me nginget pesan bapana, paksa ia kitik denga, sikeleng-kelengenlah adi enggo dewasa. Nah, kekelengen ni Tuhan, arah cerita kakak ras agi enda, e me contoh kalak si tutus ndahiken dahin si mehuli. E maka sue temanta ngataken tutus ndahiken dahin si mehuli, maka tutus maksudna i je lit kepekaan ngelakoken si mehuli e alu inisiatif sendiri, jenari ilakoken alu sungguh-sungguh, tulus, segenap hati, secara konsisten. E maka i bas ketutusen e lit i je kesetiaan, kesabaran, bertanggung jawab. Jenari dahin si mehuli e ertina kerina dahin si la bertentangen arah Kata Dibata, si la merugiken kalak si deban, janah ernanam man jelma si nterem. E maka, i bas ndahiken dahin si mehuli e, harus siap berkorban, harus siap memberi. E maka kalak si ndahiken dahin si mehuli, e me kalak si lanai ngenca ngukurken dirina saja, tapi enggo ngasup ngukurken kalak si deban. E maka ulihna, dahiken dahin si mehuli e, e me sikeleng-kelengen, e me kalak si enggo idemi alu Kesah Si Badia lit siwah buah-buah Roh e i bas kegeluhenna. E maka, adi cerita kakak ras agi enda banci radu ras dahiken dahin si mehuli dingen radu ras sikeleng-kelengen ipalasi arah orang tuana, maka gelah anak-anakta pe jadi anak si mengayak i bas dahiken dahin si mehuli, nggeluh i bas kekelengen, maka ipalasi arah kita lebe selaku orang tua tutus ndahiken dahin si mehuli. E maka bahan invokasionta pe Mazmur 34 ayat 4 ngataken, "Marilah, siberitaken kemulian Tuhan, mari radu ras kita muji gelarNa," tanda enggo sialoken perkuah ate Dibata e. Amin. Terjeng jenda kata Dibata. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, keleng ateNdu tetap ialoken kami. Kata Tuhan pe enggo tangkas man kami, si mpersingeti kami, gelah tutus i bas ndahiken dahin si mehuli. Pengasup kami jadi pelaku firman Tuhan. I bas gelar AnakNdu, Tuhan Jesus Kristus, kami reh ertoto. Amin. Selamat melayani, selamat menikmati Pekan Doa Berngi wari si pepituken, janah ula lupa i bas wari Minggu silakoken LPS guna nutup Pekan Doanta. Dibata si masu-masu, mejuah-juah. Shalom.